Tangte, Karbi Rong Asar Kopili Havar Amei pen pherangke abitung aphan itum pha nangkok, nangkok alamthe abangke lahelo. Ilitum Karbi akhei along, khei amor arbung, kachipu Karbi Lo Charli Asong atum kachethak aro non abangke ro pho nangletanglo. Lasi khei amor arbung kachipu abangke latum keklem kedam kechokche ajok non kadokave rat atum sitame ningduk ason nangdukoklo. Alanglitum aphan kapangrumji abangke penang an atum klemlo. GGKSA pen nangchenglo. KCS, Lammet Amei atum anta alanglitum aphan kapangrumji aphan bor-ilo seta alanglitum kopi atong achemathane arpu kelongledet atong achemathalone, mate symbol ajoine tong alanglitum kedo thekthedetlo ne. Si non abangke kapangrum kapajutsi asonsi nangmandet tahailo non abangke. Nelitum kedamtang aru chiklo sitame Karbi Rong Asar Amei Central Committee pen sitame KCS lapen Lammet Amei atum pen chingvaisi nong-ephong kapangrum pen jongsi alanglitum isi kethekthe pulote, ilitum akhei along abangke KSA atum aphan abangke ning chethe nangnelo pusi ilitum Central Committee pen abang cheparailo. Lason athaksi ahavar tin sitame, alongri tin sitame nelitum press media, electronic media pen sitame nelitum alanglitum aphan kehang chengponlo. Lapen non nelitum Central Committee atum pen kaparai ateng pulote non kevangjilang labangso Vosik 30, 2024 arni, pelo alanglitum aphan kepha kapajutsilo. Laso arni jongsi alanglitum chetong pen chingrum thekthe pulote kevangjilang apor alanglitum KSA pu atum rong arlo kelut abang sungkrung tahailo. Athe pini KSA keklem abangphu bangpi atum an sitame rong arlo pen si keba. Lasi rong asar atum amethang arat aphan jongsi chekhang thiplo pulote alanglitum sitame keklem kedam abang singsang tahai. Lasi kethe ako chiningri thu abangke lalo, rat chari asong mate political party atum aphan sitame kethe kachiningri abang lalo, alanglitum amethang jongjung aving mate jakong kachepharangji aphan ajoine pen la KSA atum aphan aro kethakdun lok abangke chokche. Lapen non la kachingrumji along jongsi komane political party atum jongsi bidi langno kipudun pen kapachingrum longledetji ajakong si aphan kidun pulote labangke kechokchenei political party pusi nelitum Karbi Rong Asar Amei atum pen abangke pupon nangkok. Lasi nelitum kejutsilo non alanglitum aphan labangso non tarik 30, Vosik tarik 30, 2024 arni kehang wan alangtum achingrum, chingrumre. Jongsi alanglitum laso apor an jongsi chingrum thekthelang pulote, nangpen chingrum ingtungte pulote, anpar abangke alanglitum aphan ke nelitum Rong Asar Amei pen abangke khei amoi arbu kita ir-ilo, lapen alanglitum aphan abangke khei hijan angbong kapachelang seletji mate kapacharboji asong pusi nelitum abangke ir nangkok. Lasi pini nelitum pherangke abitung aphan kepha pen labangso alamthe abang nelitum la social media pensi nelitum pachethak lo, chepon cholo. Arnisi nelitum la Nijang Longri Amei labangso press meet kangni pen aphi abangke Mirjeng a-group abangke komantu ma nangtum nangkehangji, nelitum ke kroilo pu abangsi nangtum abangke message nangle-etlo. Lapen akaprek a-group abang non ma message nanglele lang. Tum group abang ko.